Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ пуринпе пӗрле Хӗл Мучисемпе Юр пикесем те уява хатӗрленеҫҫӗ. Шупашкарти Тантӑш культура ҫуртӗнче акӑ 2015-мӗш ҫурхи ҫулхи Юр пикене палӑртрӗҫ. Тата 14 кунтан ачасемшӗн те, аслисемшӗн те асамлӑ самант ҫитет. Пӗтӗм тавралӑха ҫӗнӗ ҫул шӑрши сарӑлнӑн туйӑнать. Ровесник культура ҫуртӗнче вара уява кӗтсе илме пӗтӗм ӗҫсене туса пӗтернӗ тесен юрать. Чи пӗлтерӗшли – пӳлӗм варринче капӑр чӑрӑш ларать. Ачасене ҫӗнӗ ҫул юррисене юрлама йыхравлать. Анчах вӗсем кунта юрласа-ташласа савӑнма мар, ӑмӑртма пухӑннӑ. Кашниех Хӗл Мучин мӑнукӗн тумӗпе. Юр пикесен тупӑшӑвӗ Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче пӗрремӗш хут иртет. Унта ҫав тӑрӑхри вунӑ шкултан пултарулӑх хӗрачасем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫак пикесем тӑваттӑмӗш класран пуҫласа ҫиччӗмӗш таран вӗренеҫҫӗ. Вӗсем вӗренӳре тата спорт енӗпе те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кашни хӗр чӑн-чӑн Юр пике пулма ӗмӗтленет. Юр пике Мисс 2015 конкурс шӑп та шай вӗсен тӗллевне пурнӑҫланма пулӑшать. Паллах, хӗрӳллӗ тупӑшусӑр пулмасть. Тӳресем тата мероприяти йӗркелекенсем пулас миссен пултарулӑхне тимлӗн сӑнаҫҫӗ. Пикесем ҫав тери маттур, ҫав тери тарават, ҫав тери пултаруллӑ. Пирӗн ку конкурсра пултарулӑх ытларах пӑхатпӑр ӗнтӗ, ӳт-пӗвпе мар, пултарулӑхне хӗрсене пӑхатпӑр. Пирӗн конкурсра тӑватӑ тур, тӑватӑ тупӑшу. Пӗрремӗшӗнче хӗрсем хӑйсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Иккӗмӗшӗнче вӑл пирӗн хӑйсен пултарулӑхне, организаторски способности вырӑсла каласан, вӗсем Ҫӗнӗ ҫул вӑййи ирттерчӗҫ куракансемпе. Виҫҫӗмӗш пирӗн тупӑшу вӑл хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ, е юрӑ, е сӑвӑ, е ташӑ ташласа параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш курав ӗнтӗ вӑл пирӗн тур. Вӑл дефиле, хӑйсен юр пике тумӗсене кӑтартса параҫҫӗ пирӗн пикесем. Хӗрсем конкурса тивӗҫлӗн хатӗрленсе килнӗ пуринчен те ирттерес тесе хӑшӗ-пӗри тумсене туянма урӑх хуласене ҫитсе килнӗ. Теприсем хӑйне евӗрлӗрех пулас тесе амӑшӗсемпе тата асламӑш-кукамайсемпе пӗрле хӑйсемех ҫӗленӗ. Пӗри тепринчен ирттерет. Чи тивӗҫлине суйласа илме тӳресене питӗ йывӑр пулчӗ. Ҫавӑнпа та кашни юр пике хӑйӗн номинацийӗнче ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ. Часах вӗсем хӑйсен шкулӗсенче Ҫӗнӗ ҫул уявне ирттерме хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лехимова, Регина Кубайкина, Евгений Анисимов.